इसके अंदर में जितने भी पैसे थे, फोन थे, वो सारा गुम हो गया। के जेकी फिलिर नाइनो आंग नोंग नोई बसकांगो जोतनि बसकांगो न सावा आनि तरफ से नो आंग 5000 रां रनाय Ganga devi Jamatia nukungo hanya hai Trishul asapiuka. Mas kasani bisingo Trishul asapina hini sajangmani tabo kubu nya Trishul asawi phakya. Norok agiba nugui mankana Ganga devi Jamatia nukungo baba goria mutai pathor ungai asemani. Ulo a pathor rup selajage Shiv Parvati Ganeshi rup namani. Ulo a pathor ni gana wa tongmani kaisa chikon cha pathor katal asemani. A pathor ha bisinga habui kwmajak hini sama bonoro koktumaro nukana. Tabukai a pathor jagano hanya hai tesa katal kai Trishul asapiuka. Norobo nugu ke mankana video ni screen no tai nugu mankana Trishul asemani mangpili. Salbarok na. Fungo da achai na dipor da achai hor da achai. Horo da achai ka fungo da achai kan Sile mane je phiopra nu mani na. Soni baro na. Hengkai yang kai norok nungna tabu chinti prawo khoroksa Arunachal Pradesh ni blogger berane phaimani Asmen blogger mungui khoroksa Arunachal Pradesh ni blogger bo chinti pra phaye kwbangma jagano beramai rok norok nukhana kwbangma chinti pra ni famous blogger rok bai bo konban video snama rok bo norok nukhana hengkai tabu khabini kaisa video nokhori phakya ba chini tirpura sarong bisingo amo khoroksa tei khoroksa video sherba khaitong kha jebo khumulungo bazaro berana thangpuro bini bag tai bini bag pogoi phakya ba bini bag kwmajak a bag o tongo bini mobile phone rang tai nangmani document ok tongo hune bo kaisa video o saka tei bo saka je manai bono kipli redi hinui amono kitingoi chini kwbangma news ba YouTube channel logo phunuka tai chini Tripura ni khoroksa mung ganang bukhukjak Esther Debbarma bo bini video o saka je bini a document je bag kwmajak phone kwmajak je manai bono kipli ruthu tai je manai bo 5000 rang rwnai hini bo saka. Tai chungbo sana usungo je borok bini bag kwmajak manai rokno jodino norok bini bag kwmajak manui tongkhakai khumulung bazaro norok bono kisa kipili rwjadi tamoni hingkai bo khoroksa kumun haste ni Arunachal Pradesh ni blogger bo chini Tripura berna phaye chini Tripura ni kwbangma jagani phunukmani tai bo khumulungo berna thangai a bag kwmajak mani tamoni khe chung joto saimano khumulung wngkha chini Tripura sarongni ba edisini main city no hini chungmano tai a jaga joto chini Tripura sa kungbara rokno bazar khwnui khayo tai bazar khwnui ru jodino bo bini bag ara kwmawi maya hangkai chini borok rokni kisa borom tola kwlaima hai ungu jodino chini borok manui tongkhakai bono kisa rwdi tai bono kipli rwnani ungtu hwno chung bono koyu. Tamoni hingkai rang important ya bo chini Tripura berai phaimani bag kwmajagui maya hangkai chini borom kongo omo norok saimano hingkai bodo khoroksa kubun haste ni blogger bini video sidu chini Tripura simia kubun haste ni borok rok bo nayu hingkai a jaga chini Tripura ni mung kisa tolao kwlai thangnai hingkai amsa kok sawani ang ani video nama parisinai nok ani channel o chajaga subscribe khadi mote haite bo kotal video rok manani bagui.